doy el pase directo. Ahí empieza a grabar. Les doy el pase para que puedan comenzar. Bienvenidos. Hola, buenas noches a todos. Yo soy Ágata Grasso, mi compañera. Buenas noches a todos, mi nombre es Paola Rodríguez, y bueno, vamos a comenzar una introducción acerca del bruxismo, ¿sí? Algo que nos compete a nosotros como odontólogos y en realidad es multidisciplinario, y bueno, comenzamos. Bueno, a mí Sabrina me preguntó si no quería, si no tenía un PowerPoint. Yo la verdad que estoy más acostumbrada a manejarme con mis papeles, medio de la antigua. El tema del bruxismo es un tema bastante arduo y es bastante complejo para los odontólogos, porque no se trata de manera multidisciplinaria. Entonces, para mí, al no estar tratado de manera interdisciplinaria, no tiene buen efecto, no llegamos a buen término. O sea, el paciente sigue con dolor, el paciente sigue bruxando, y bueno, la idea de esta charla es poder transmitirles a ustedes, y ustedes vayan diciéndonos si nosotros no estamos siendo claras, qué es el bruxismo y qué es lo que nosotros necesitamos para poder hacerle una atención correcta al paciente, integral, como corresponde. El bruxismo es un hábito inconsciente de rechinar o apretar los dientes. Es involuntario. Se da en niños, se da en adultos, se da de forma diurna, nocturna, de forma diurna y nocturna. La etiología es amplia, muy amplia. Puede ser causas físicas, causas psicológicas, causas emocionales, causas genéticas. Dentro de lo que nosotros lo más frecuente es que tenga causas psicológicas o causas emocionales. Cuando nosotros tenemos un paciente, tenemos que hacerle una buena anamnesis. Cuando tenemos un paciente con bruxismo, tenemos que hacerle una muy buena anamnesis, porque generalmente la causa es un problema del sistema nervioso central. Hay una contractura muscular excesiva y el paciente de esa forma rechina, destruye los dientes, las articulaciones, y de ahí empiezan los dolores de cabeza, los dolores faciales, se afectan generalmente el trigémino sufre muchísimo. Entonces, la causa en un 90% es psicológica o emocional. El paciente que está con depresión, el paciente que tiene problemas en conciliar el sueño, paciente con estrés. Hoy la población, tenemos un 99% que la población sufre un estrés. Esto de la pandemia ha activado muchísimo el bruxismo. Entonces, si nosotros no lo vamos a trabajar desde un punto interdisciplinario, no vamos a tener un buen resultado. Si yo tengo un paciente que está con un bruxismo debido, por ejemplo, a que está sufriendo un estrés elevadísimo, porque en estos momentos de pandemia se le fundió su empresa, y yo tengo que sí o sí derivarlo inmediatamente a la parte psicológica, porque tiene que tener un tratamiento psicológico. Yo lo que voy a hacer va a ser frenar o apalear ese bruxismo con una placa, que ya voy a explicar cómo es la placa. Pero después la causa no la voy a erradicar. Entonces, si yo no erradico la causa, no erradico la etiología, no sirve. Entonces, lo primero es hacer un buen diagnóstico. Para hacer un buen diagnóstico necesitamos tener un equipo que nos sostenga a nosotras. Por eso creemos en que lo mejor es tratarlo con ustedes, donde tenemos neurólogo, tenemos fisioterapeuta, tenemos psicólogo, tenemos psiquiatra, todo. El bruxismo es, como dije recién, es un apretamiento y un rechinamiento de los dientes, que se da por un exceso de fuerza masticatoria. O sea, los músculos masticatorios
actúan en forma involuntaria, fuera del tiempo de masticación, ¿sí? Es inconsciente e involuntario, o sea, el paciente está durmiendo y está haciéndolo. Está de día y está fuera de la masticación y está haciéndolo. Entonces nosotros, ¿qué hacemos? Colocamos unas placas, las férulas de acrílico, que estas férulas, ¿qué nos dan? Nos dan más estabilidad oclusal y esa estabilidad oclusal nos lleva a una mayor estabilidad también en la articulación. Nosotros tenemos mucha variedad de placas, principalmente usamos dos tipos. La placa de estabilización, que es que tratamos de que tenga la mayor cantidad de contactos y que sea en forma uniforme. Esto cuando el paciente tiene una actividad muscular excesiva. Después, si el paciente tiene un problema en el disco de las articulaciones o de una articulación, hacemos una placa con adelantamiento mandibular. Esa placa también es temporaria, porque nosotros lo que buscamos es que como que descansen, como que se restablezcan los tejidos retrodiscales. Pasado eso, que se establecen los tejidos retrodiscales, sacamos esa placa, porque el paciente no va a quedar con una placa de adelantamiento mandibular permanente. Después volvemos a lo mejor a una placa de estabilización, donde lo volvemos a poner en la mayor cantidad de contactos posible. La modalidad que nosotros tenemos de trabajar es otra. Nosotros primero colocamos una placa vacupress, o sea, una placa que va nada más con la impronta de los dientes. Porque esa placa desprograma. ¿Qué es lo que yo busco? Que me borre a nivel cerebral todos los contactos que hace ese paciente y cuando hace los contactos donde emite la fuerza. Pasado un tiempo que nos borra supuestamente todas esas improntas que tiene cerebrales, ahí vemos si es una hiperactividad muscular o hay un problema en el disco. Que eso nosotros lo diagnosticamos en base a la clínica y en base a la radiografía. Si nosotros vemos que pedimos una ortopantomografía y pedimos una condilografía y nos está dando que tenemos un problema de disco, bien, vamos a hacer una placa con adelantamiento mandibular en forma transitoria. Si es una hiperactividad muscular, vamos a poner una placa de estabilización. Pasado todo esto, el paciente sigue diciéndote, sí, me aflojó el dolor de cabeza, sí, no tengo más esa neuralgia. Sí. Hay pacientes que te vienen, hoy estoy teniendo un paciente que tiene hasta sordera. Ya fue al otorrino, ahora le dije, bueno, ya, ahora vas a tener que ir a consultar al FUPROM, donde te va a tener que ver el neurólogo, va a tener que hacerte un examen, y, o sea, el paciente está con placa, está con todos los estudios hechos, otorrino que lo vio, y el paciente sigue con neuralgia y con sordera. Y el otorrino lo volvió a ver, le dijo, no hay ningún inconveniente, esto es bruxismo, y el paciente no cree. ¿Por qué no cree? ¿Por qué pasa esto? No lo estamos atendiendo, no le estamos solucionando el problema. Entonces, es ahora cuando yo quiero que empecemos nosotros a relacionarnos y empecemos a tener más una comunicación para decir, bueno, yo llego hasta acá. Bueno, ahora necesito que me diagnostique el neurólogo, necesito que me diagnostique el psicólogo, necesito que me diagnostique, bueno, tratar de hacer un diagnóstico interdisciplinario de manera de que sea correcto el tratamiento que le estamos haciendo al paciente. Llegado el momento que lleguemos hasta las placas, y bueno, yo ahora le voy a dar lugar a mi compañera, si no hablo como una vitrola. Yo me dedico más de toda la parte clínica. Paola hace más la parte que ahora nos va a contar. Buenas noches a todos.
más o menos lo que quiero que quede claro es de que la articulación está compuesta por dos huesos, el temporal y el maxilar inferior. Son dos estructuras óseas, y interpuesto está un disco articular, que es lo que es en otras articulaciones es llamado menisco articular. Muchas veces se ve afectado eso, el disco articular o las estructuras anatómicas de los huesos, ¿no? Se refleja en donde, en las superficies dentarias, nosotros como odontólogos lo podemos identificar, pero no, generalmente pasa de que están afectadas también las estructuras óseas. ¿Sí? Nosotros para eso le pedimos un estudio de imágenes, una tomografía, y si queremos identificar alguna patología o algo que esté pasando en el disco articular, pedimos una resonancia magnética, ¿sí? Inevitablemente el rechinamiento o el desgaste dentario y el apretamiento produce una alteración a nivel articular. Como ella decía, se activa todo el sistema neuromuscular, nervios y músculos, que son los músculos masticatorios, son uno de los más potentes, ¿sí? Y bueno, inevitablemente produce daño. Y la sintomatología, dolor al despertar, dolor al abrir la boca, al bostezo, y como decía ella, es inconsciente, porque muchas veces cuando uno duerme, y muchas veces también es consciente. Tengo pacientes que son camioneros y están en el viaje apretando continuamente los dientes. Entonces, es como que afecta a al 93% de la población tiene problemas articulares. En el último de los casos, ahí interveniría yo, con la parte quirúrgica. Como se hace reemplazo de cadera, reemplazo de rodilla, hay un reemplazo total de articulación temporomandibular, que muchos no les dan importancia, pero hay pacientes que sí o sí lo requieren, ¿sí? No son cirugías que se hacen habitualmente, pero se las tiene en consideración hoy en día. ¿Sí? Limitan el desgaste de esas estructuras óseas, limitan la apertura bucal, la alimentación del paciente. Entonces es como que se está implementando en varios lugares hacer el recambio total de articulación temporomandibular. Yo creo que María José, puede ser María José, de que vos hagas la parte de kinesiología de ATM. Hola, sí, buenas noches. Sí. En los últimos años me formé en la rehabilitación de la articulación temporomandibular. Sí. Es compleja, pero es linda. Es compleja, pero es linda, me parece. Sí, a medida que vas recibiendo también al paciente, te vas apasionando, como todo. Sí. Así que bueno, contamos con una especialista en el tema también. Claro. ¿Qué más iba a decir? Con respecto a hay pacientes que no tienen piezas dentarias, tienen prótesis dentarias, y se ve el desgaste también en las superficies de los dientes de acrílico, dientes de porcelana, se ve el desgaste porque el apretamiento y el rechinamiento es excesivo. Ya digo, por la parte de los músculos masticatorios, ¿sí? Bueno, eso es básicamente todo lo que vamos a implementar en FUPRON. La idea es poder trabajar interdisciplinariamente, a última instancia a llegar a un abordaje quirúrgico, ¿sí? Pero bueno, es trabajar en conjunto con la doctora Grasso y con todos los demás. Bueno, ¿alguna pregunta, alguna duda? Perdón, es fundamental, por ejemplo, que nosotros tengamos relación con María José, porque yo un paciente que lo estoy abordando con un bruxismo, si no tiene una hiperactividad muscular, que es en la mayoría de los casos, y si así tuviese un problema discal, lo mismo tiene que tener un tratamiento con María José. O sea, yo o sea, por la colocación de una placa, yo no le voy a relajar la musculatura, que es lo que se malinterpretó durante mucho tiempo. Bueno, tenés bruxismo, chao, te colocan una placa y anda, ya te solucionaron todo. No, no es así. La placa es un dispositivo que recién lo dije, cuando es una placa de adelantamiento mandibular, es temporario. Entonces, y no podemos confundir y creer que nosotros con la colocación de una placa está listo el paciente. Hay que verlo desde todo aspecto. Lo primero es relajar esa musculatura, entonces lo primero es recurrir a María José que lo trabaje. La parte de psicología también, porque si el paciente está bajo
hay pacientes que vienen y me dicen, sí, no, bruxo, pero muchos pacientes, y uno le empieza los empieza a indagar un poquito, y dice, sí, no, yo hace unos años, pero ya hace varios años, doctora, falleció mi hijo. Olvídate que ese paciente, vos lo vas a solucionar. El bruxismo le va a seguir porque ahí hay una causa muy grande, afectiva, emocional, es la pérdida de un hijo. Entonces ese paciente, nosotros le colocamos la placa, lo trabajamos y ese paciente tiene que inmediatamente ir a un psicólogo que trabaje la parte de ese dolor de haber perdido un hijo. Entonces, es un abordaje que tiene que ser interdisciplinario. El doctor Vesco también tiene que estar, tiene que hacer, si necesitamos por ahí pedirle una polisomnografía, también se tiene que pedir, lo que sea necesario porque el bruxismo está mal tratado y es a causa de los odontólogos, ¿no? Que por ahí creemos que con una placa se lo solucionamos, ya está. No, no porque no estamos abordando la enfermedad como tal. Doctora, Hoy se está utilizando. la doctora Casabona, creo, Doc, ¿tenía una consulta? Creo que quedó levantando la mano. Quedó con la manito. No escuchamos, Doc. Ahí está. ¿Qué tal? Perdón, Daniel, estoy con el celular y no soy muy práctica con el celular. Buenas noches, yo soy reumatóloga, para los que no me conocen. Bueno, me parece sumamente interesante lo que estás hablando, lo que están hablando. El bruxismo viene dentro de un síndrome donde el paciente generalmente está relacionado, bueno, al estrés como lo estaban mencionando, y el paciente tiene un síndrome, digamos, está asociado el bruxismo dentro de un síndrome, donde hay una alteración muscular por contractura a nivel de la ATM, cervical, toda la zona, digamos, de los hombros, o sea, hay una postura, una alteración de la postura permanente, que esto lleva a que el paciente tenga ese trastorno a nivel de la articulación temporomandibular, pero también de todo su cuerpo, por decirlo así. En la espalda, después se va a la zona de las caderas, en la zona lumbar, porque hay una postura alterada en forma crónica, permanente. Entonces, me parece perfecto que esto lo tenemos que abordar en forma multidisciplinaria, desde la parte de rehabilitación, revisar al paciente en forma completa. Después esto trae problemas de artrosis, tanto a nivel de la ATM, pero también a nivel cervical, hernias de disco, tendinosis, digamos, síndrome de los hombros, del manguito rotador, y bueno, ya así es una cascada de problemas en los que hay que resolverlo en forma multidisciplinaria. Vuelvo a insistir. El paciente tiene que ir a todos los especialistas que tratamos este tema. Y es la única forma que lo vamos a poder sacar adelante. Bueno, eso quería aclararlo porque mi especialidad a veces es como que no está muy tenida en cuenta, o a veces no se sabe que los reumatólogos también abordamos este tema. Por eso es que quería contar esto. Y con el tema del tratamiento farmacológico, que es muy importante para, no solamente, más allá de la rehabilitación, de la terapia que tiene que hacer el paciente, de hacer psicología, el tratamiento farmacológico que tiene que estar acompañado en todo esto, ¿no? Porque tenemos los antidepresivos tricíclicos, por ejemplo, como la amitriptilina, que va a ayudar al paciente, aparte de disminuir su ansiedad, va a ayudar a relajar la musculatura, a dormir mejor. Si está usando la placa y a la vez obviamente está rehabilitando, el paciente va a aflojar toda la musculatura. ¿Qué más? Bueno, más allá después del uso de los antiinflamatorios, los relajantes musculares, o sea, hacer un tratamiento bien combinado desde todos los abordajes. Sí, todos los abordajes. Perdón. No sé. Sí.
Me parece muy, muy excelente lo que estás exponiendo, porque yo a un paciente en forma inmediata le doy a lo mejor un antiinflamatorio con un relajante muscular. Y lo máximo que yo le puedo llegar a dar es decirle, bueno, tome un diazepam, un clonazepam, como para lograrle una relajación. Pero después yo no puedo continuar y sostener un paciente y decirle, bueno, va a tomar clonazepam de por vida Por porque vida, tiene bruxismo. claro. O sea, yo tengo Aparte que no le ser consciente. solucionamos el problema, le aliviamos el dolor, pero no el problema Exactamente. que va a seguir estando y va a Agudo. seguir No, dañando, para no Exacto. llegar a la cirugía. claro, no, yo no quiero que lleguen a la... Pero es importante, En es forma importante. segura, sí. Lo que pasa es que a ella le gusta meter el cuchillito. No, Cuidado. bueno, me parece algo pues sí, porque ese sí, el trabajo tiene que ser interdisciplinario. Hoy en día también, aparte de la placa, está la colocación de toxina botulínica a nivel Sí. muscular, que también es paliativo, porque es un tiempo, eso se absorbe y vuelve otra vez. Exacto. Pero hoy se está utilizando también la toxina botulínica. Sí. Pero sí, tiene que tener un tratamiento, un buen abordaje, una buena historia clínica y el paciente, nosotros somos los primeros que vemos el bruxismo porque vemos las piezas dentarias. Entonces es inevitable no darse cuenta el desgaste. Es que a veces Muchos no pacientes me sabemos que dicen, bruxamos. Yo me enteré por muchos María pacientes me José dicen, ayer ¿será que bruxa. como mucho? Doctora, vienen los pacientes con un tercio del diente, del desgaste que tiene. Y no es por comer, claramente, que no es por más que se coma piedra, el paciente tiene un problema severo, grave, que hay que solucionarlo, ¿no? Pero sí, lo ideal es poder trabajar y abordar todo de todos los puntos la enfermedad. Es una enfermedad, es un síndrome, como usted dijo. Ya que Paola lo nombró también, o sea, se puso medio como en boga el tema de la colocación del Botox. Sí, el Botox, ya sabemos, es una toxina que va a relajar inmediata la musculatura, pero no le vamos a solucionar el problema. ¿Qué lo vamos a sostener al paciente que cada 6 meses le vamos a colocar Botox? O menos, porque si el paciente es un bruxómano severo, el Botox le va a durar 1 mes y medio y va a venir, viene con 2 piedras acá al costado y te dice, doctora, mire, sigo bruxando, mire cómo estoy, me sigue el dolor de cabeza, y sigue el problema, y cada vez se intensifica más y es peor. Entonces, yo creo que una medida muy buena es trabajarlo de forma interdisciplinaria y con una responsabilidad absoluta. Yo creo que de esa forma, ese es el mejor tratamiento que nosotros le podemos ofrecer hoy a un paciente con bruxismo. Doctor Vesco, perdón, que las interrumpa. Sí, no. No, bueno, la idea era preguntarle a ambas su experiencia. Nosotros veíamos mucho en estudios de sueño, cuando hacíamos estudios de sueño, en sonografías, de monitoreo, lo que hacíamos también colocar electrodos en la zona mentoniana para ver justamente el bruxismo, ¿no? Todos los trastornos que ocurren en el sueño. Doc, se corta un poquito y se escucha muy bajito. Sí. No, planteaba que en los estudios de sueño, cuando realizamos estudios de sueño, nosotros también en Córdoba, veíamos mucha comorbilidad entre el bruxismo y síndrome de apnea obstructiva del sueño. También. Van de la manito, son primos hermanos. Sí, el tema de la apnea. Tomamos la conducta de colocar electrodos mentonianos. Hicimos un trabajito en aquel momento, que le veíamos que la incidencia era aproximadamente de un 50-60% de los pacientes con apnea de sueño tenían asociado como comorbilidad bruxismo. Por lo tanto, bueno, con el CPAP únicamente no resolvíamos el problema del bruxismo. No, y la apnea de sueño, nosotros con lo que contamos es con un dispositivo de adelantamiento mandibular. El adelantamiento mandibular nos permeabiliza la vía aérea y puede mejorar el paciente con apnea de sueño. Y también como última instancia, lo que se recomienda es una cirugía ortognática, ¿sí? De adelantamiento mandibular, de la mandíbula en sí, unas osteotomías y se adelanta el maxilar, para poder favorecer la vía aérea. Pero sí, generalmente van acompañados el bruxismo con el síndrome de apnea de sueño.
Con eso estamos contando hoy, con un dispositivo que lo vamos regulando nosotros, tiene como si fuera una llavecita, tipo una aparatología ortopédica. Quizás María José, ¿lo conocés, María José, vos a eso? Ay, yo lo estoy torturando, María José me va a querer matar. Pero no, bueno, yo sé que ya se teme, entonces, digo, pues está. Había levantado Pero- justo la mano, así que... No, sí, no, levanté la mano, pero bueno, yo estoy atenta a lo que ustedes están explicando, que está muy interesante, y no, simplemente quería aportar a lo que cuando habló Agostina y estaban hablando ustedes, que desde el punto de vista de la kinesiología y la posturología, hay una triada infalible, que es la pisada, la mirada y la boca. Cuando un paciente entra al consultorio, en esa clínica yo me baso para elegir la herramienta o el tratamiento que voy a utilizar. Entonces, también es importante que el paciente, cuando se somete a este tipo de tratamiento, es bajarle el nivel de ansiedad, porque si bien cree que va a entrar en un equipo, muchas veces cree que en un mes ya deja de bruxar. Entonces, esto es importante también que en todas las sesiones me dedico un buen rato a hablar, a tratar de que vea esta patología desde otro punto de vista y que veamos la solución, ¿no? Entonces, bueno, en este momento lo estamos conteniendo basados en esa triada, ¿no? En la postura, en la pisada, que a veces no es, en este momento no es imprescindible, pero muchas veces, en algunos casos, hay que indicarle una plantilla, por ejemplo. Entonces, no está comprobado que realmente sea resolutivo, pero bueno, ayuda durante el periodo de tratamiento. Y bueno, era eso, no quiero sacarlas de lo que estaban diciendo, que estaba muy interesante. Con respecto a lo que dijo Sergio, eso es las cosas que a mí me gustan de decir, bueno, si estamos con un paciente con bruxismo, sabemos que hay una alta probabilidad de que ese paciente tenga apnea. Entonces, saber que nosotros contamos con, en Fupron, que se le puede hacer una polisomnografía y determinar si ese paciente es bruxómano puro o es bruxómano y además hace apneas. Porque el tema de las apneas es muy importante, tanto como el bruxismo. Entonces, eso es lo fundamental para mí hoy en esta charla, es dejar bien claro que tanto Paola como yo consideramos que el tratamiento del bruxismo no lo podemos hacer los odontólogos solos. Tiene que haber un equipo multidisciplinario que nos respalde, diríamos, y que tratemos todos juntos a este paciente. Si no, el problema no se resuelve. Por más placa fantástica, fabulosa que le hagamos, si se la queremos hacer en colores, se la hacemos en colores, le ponemos botox, le hacemos lo que quieran, el paciente no resuelve el bruxismo. Entonces, yo creo que hoy, como a manera, digamos, introductoria, es que nos quedemos, lo que nosotros queremos dejar es que nos hagan las preguntas que quieran para saber del bruxismo, de la parte odontológica, pero lo fundamental es que todos sepamos que todos tenemos que trabajar sobre un paciente con bruxismo. El bruxismo no es fácil, no tiene solución rápida, y el paciente, como decía María José, hay que bajarle los niveles de ansiedad, porque de por sí el paciente bruxómano tiene un nivel de ansiedad por allá arriba. Entonces, de alguna manera, hay que trabajarlo para que él entienda de que esto es un tratamiento que no va a ser, en un mes va a resolver su problema de bruxismo. Nos quedan los no sé, últimos Sergio. 5 minutitos. Sí, Gise. Sí. A ver si no te escuchamos, a ver si podés activar el micrófono. No te escuchamos, Gise. Ahí está. ¿Ahí me escuchan? Ahí está. Sí. Ahora Hola, sí, ¿cómo bueno, te va? buenas noches a todos. Para los que no me conocen, yo soy una de las psicólogas de Fupron
Y bueno, quería en principio agradecerles este Ateneo porque por lo menos a mí me permite pensar un poco en estas consecuencias del bruxismo, que por ahí no la conocemos, ¿no? Yo como psicóloga tengo la experiencia de que los pacientes cuando llegan, en general, estos pacientes con ansiedad que plantean ustedes, realmente llegan y plantean, por ejemplo, sí, estoy muy angustiado, me cuesta dormirme y tuve que ir al dentista, al médico, porque bruxo, ¿sí? Pero lo plantean como un síntoma menor, como que, y bruxo. Nunca me pasó recibir un paciente que el motivo de consulta sea vengo, me deriva el odontólogo porque tengo bruxismo. En general el paciente llega con esto, ¿no? Con la carga emocional y lo comenta, lo plantea esto, el bruxismo, como algo que permita entender la situación en la que está, ¿sí? Bueno, en esos casos, obviamente, como en todos los trastornos de ansiedad desde el área de psicología, podemos trabajar en principio con técnicas de relajación que pueden ser mediante la respiración o de relajación progresiva muscular, y bueno, y sobre todo poniéndole palabras, abriéndole el espacio al paciente para que pueda poner en palabras estos factores que le resultan estresantes o duelos, como decía Ágata hace un ratito, bueno, múltiples causas en ese sentido, ¿no? Pero sí, bueno, les agradezco mucho la No, información. gracias a vos, Gisela. Con respecto a lo que acabas de decir, vuelvo a repetir. Llego hasta ahí nomás. Si el paciente, yo en la anamnesis nomás, el paciente me está diciendo, perdí un hijo, ya, ahí nomás. Sé que es una placa de relajación y psicólogo. ¿Qué le voy a resolver yo con respecto a la pérdida de un hijo? Nada. Entonces tiene que sí o sí, y hay que explicarle al paciente y detenerse y tomar el tiempo de decir, porque el paciente dice, pero yo no necesito psicólogo, pero yo vine porque bruxo. Sí, pero usted bruxa por esta causa. O sea, la causa es emocional. Tampoco por ahí podemos decirle, es psicológica, porque el paciente también se siente por ahí afectado. El paciente que tiene bruxismo está por ahí muy vulnerable. Entonces, hay que ir con mucho cuidado y decirle, sí, no, bueno, pero esto es para que lo trabajes con la psicóloga, para que te explique ciertas cosas que yo no te puedo explicar porque no las sé, y te lleve a cierta relajación para que contribuya con el tratamiento. A ver, lo que yo tengo que lograr es que el paciente entienda que tiene que ir al psicólogo. De ahí en más, el psicólogo ya empieza con su trabajo. Si yo tengo que hablar con vos, Gisela, y tenemos que tratar un paciente, pero me parece fantástico. Pero yo tengo que tener la humildad de llegar y de decir, yo llego hasta acá, muy poquito va a ser lo mío, va a ser la placa y suficiente. Y después ese paciente tiene que entrar en psicología y tiene que de ahí la psicóloga también si necesita, o en el caso mío, que yo supiese que tiene aparte una hiperactividad, bueno, hablarle a María José, decirle también que tiene que ir a fisioterapia para que relaje su musculatura. El tema del bruxismo yo creo que es un tema muy amplio y creo que en estos momentos estamos acá en Villa María sin tratarlo como corresponde. O sea, me parece hermosísimo. Sí. Disculpen. ¿No? Hay que enseñar, hay que educar al paciente y enseñarle que no hay que tratar únicamente la consecuencia, sino primero la causa, para evitar justamente lesionarse. Si el paciente esté en un bruxismo donde todavía no llega a, digamos, a terminar en una cirugía o en algo, digamos, donde hay mucha lesión, bueno, hay que enseñarles al paciente que no solamente hay que calmar el dolor o tratar la consecuencia, sino la causa, que lo está produciendo para que pueda llegar a evitar un daño peor. Y ese es un trabajo que quizás en la medicina
no estamos acostumbrados, porque acá siempre se trata siempre de consecuencias, no llegamos a la prevención, y eso es lo que hay que tratar de ir cambiando nosotros para poder enseñarle a los pacientes también, ¿no? Porque si no lo sabemos nosotros, difícil que el paciente lo pueda entender. Se va a cortar, yo quiero respecto- agradecerles, antes que se corte, si no queda como muy, agradecerles